Социалон объектты арӕзтадыл ӕрныхас кодтой республикӕйы хицауады уӕнгтӕ. Кусӕг ӕмбырд амыдта Тускъаты Таймураз. Муниципалон скондты разамонджытӕ Хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕгӕн радзырдтой куысты хатдзӕгтӕ ӕмӕ аиварсгӕнинаг фарстаты тыххӕй. Зӕгъӕм, Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕг загъта, Пятигорскӕй сӕм тендермӕ гӕсгӕ цы бригад хъуамӕ куса, уыдон ныр дыууӕ мӕйы дӕргъы куыстытӕм нӕма бавнӕлдтой. Тускъаты Таймураз бабар кодта, арӕзтады ӕмгуыстад ӕххӕстгонд куыд цӕуа, уый. Арӕзтадон куыстуӕтты размӕвӕрд хӕстӕ чи не ххӕст кӕны, уыдонимӕ контракттӕ фехалын хъӕуы. Ӕмбырды архайджытӕ ма ныхас кодтой Кӕрдзыны амбулатори электрон тых ӕмӕ газӕй сифтонг кӕныныл. Уыимӕ ма хицауады уӕнгтӕ се ргом аздӕхтой иуӕндӕсӕм скъолайы проектон-хыгъдон документацимӕ. Стӕй Сабырдзинады проспекты рацарӕзт кӕронмӕ кӕд ӕрхӕццӕ уыдзӕн, ууыл дӕр дзырдтой. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ӕртынӕм ноябрьмӕ. Уӕвгӕ, ныртӕккӕ горӕты аивгонд цӕуынц хӕдзӕртты кӕртыты 65 хъазӕн фӕзы. Куыстыты цыдмӕ йӕ цӕст дары администраци, ӕвӕстиатӕй ма архайынц Ӕрыдойнаг уынджы донуадзӕн хӕтӕлтӕ ӕвӕрыныл дӕр. Тускъаты Таймураз ма фӕсидт ӕмбырды архайджытӕм, цӕмӕй лыггӕнинаг фарстаты мидис лӕмбынӕгӕй ӕргом кӕной, стӕй сӕ аиуварс кӕныныл ӕвӕстиатӕй бакусой. Цӕмӕй ӕппӕт ацы куыстытӕ сӕххӕст кӕныны мгъуыдмӕ ивддзинӕдтӕ ма хӕссой.